agocha kumubona ki endu waraye sister yaikire gaiga agante byana tinda agenda maybe onyo icha nyomba mwabakorete gento kieke mwabare togoturumbuka tokando chiduka nari etwachite gocha komanya ng'ake muswati oyo yaitire chibuni ngenga chibuni isano bagatera chibuni isano na manyinga atachire bono togoichana ng'a abanto bagoichorerana bono togotiga matanga ya endugu naende togachaka ya sister egekoerere eyabete buna na emergency naende yarenge buna amabera egekogera agaitire akabuga ekero bagotweresa gaitire amanyinga agatachwa akabutorwa omotwe kera part ya omobere yabekire kando nari eri toganyete botuko obwo mambia yaye bogokia yarenge yesterday rituko ria Jumapili nari twakorete ki nkaimoka mambia abagaka bakantebia aya bono gokora ki gokoimoka okore ki ogende otororere nkikere tokaimoka na endugu yane ekorokwa Charles Nyanga togoika ororo tokonyora abanto b'ensemo eria Chepsion mbarenge ororo na abande korwa aria ase asogete nabo bachire bagatoganya tokasoa gochadiliana naki omosubati agokora ki akoeniwa gekoera bono togobatebia bagatebia ng'a no omosubati oria condition yaye oyorenge aria Robin omicheka nero renge chairman agatotebia mobere oria otakeire oire amatuko arenge abere eria gatato okore gento kieke ogende orusigwe ororo because omobere oria tokonyara gokora gento kieke kogachwa tari mobere ne chipiece chia omobere chibutoire chikabekwa araria chindoo bakachibekera eriogo bono bagatebia ng'a bono morigie chibese eserikali esaidi netagete chibese postmortem alafu na chibese chia nyagetari na mochari echi chindoo boka abanyene mbakanete ng'a tokorora mobere gekora tari mobere okorora na echinyama chibutoire chipieces of chiomobere gekora kere egento epart ebekire aside bono twakorete in fact chigento getakeire na chibese okogania nkoro ororo okonene. Alafu iki kiagerete omong'ina oyo buna mwakoigete egari buna bare gokwana iki kiagerete rende cause of death eke twatemete koburania ekora abagaka barwari baka abande ba eserikali abatureti bagatotebia ng'a bare abere bakogamba ekorende ebina biabo kera engaki naende ageni tari bono bachaka kogora ebina bio bakora ng'a omongwana oyo iga agochia omosubati kagorire egento iga agochionia bono ekero achiire aonirie bono eki naki kerete eshida mpaka nonye iga abwo okorora ng'a maybe na omogondo oyo bakorete ki batari koigwana aria ase bamenyete akapiece karia ka omogondo bagorete bono kare agake bono naende ekero kwakorigereria nabo okora ng'a abanto aba ekero omotureti atebeti ng'a they separated them ng'a mbasa gokora ki mbabasa komenya amo egekoera bare korwana naende ageni oria amenyete akanyomba karia na aka lakini bono ekero twaigete ororo omobere oria orenge ekero oitetwe bang'irete mpaka aria ase arenge nanyorete ng'a aiteretwe aria ase bang'orogetie ebinto bitubire chicaution chia ebirogo aria no omomura oria amenyete iga arwete room eywo omosubati amenyete lakini akamoira aria okorora ng'a abangete bono ekero bachia komorigia bakanyora ng'a no amotumbete iga aria akakora ki akamobeka ekero bakomorigia nabeta omotindi naende naimoketie omoro agataka kobaita goika bono iga ekero bakurete riria basiegete nere agasokera omorango onde akaminyoka egekoera iga aria ase are naroche abachukananire na eforest ya Mau. Motokonye oyo oitirwe ere obekirwe pieces ere nkogunda agocha motagotokonya ase abanto aba babere motokonye gaki torore gose motokonye buna inwe minte FM motokonye emebere torore gose yaikire nka bono mambia ntigochitei nere iga agatakeire aeniwa amatuko baetwa buna omomura oyo nantebirie natato igo ng'a mambia nkarenge suppose korwa oitetwe ng'a mambia aeniwa bono rinde motagotokonya gaki inwe buna minto moratokonye oyo acha nori motokonye nere tobaeni bono gose nabamo tiare sisters and brothers oyo nere twatakeire araeniwa oyo moforire korwa magega lakini oyo bono nere are pieces erio buna ndiro omwana oyo nantebetie iga atebete iga atagete ng'a aonia oboremo obo naende oboremo obo mbori bwa momura oywo
oborumo nobwo omosobati oyone naende mpaka namba nero obwate ng'a baonie ng'a agende sobo ekero ochimanga mate naki eke babunete ng'a aonie oboremo bang'anye ng'a gochimanga mate noria agakana oyo oyachete goita. Rieta riane nkorokwa ase kanyaboko osiemo ase omwana oyo nakorokwa inyarinda bono omwana oyone nabo asirete iga rituko eri buna omwana oyo abatebia tonyore amatuko aywo na omwana one buna asirete iga abwa nyakundi tomenye korangeria tobori ng'a ebikuro rinde ng'ai rende biarwa abanto abagokura korwana embura ngotwire chinsa 12 bakwanire eng'ana eywo bono naki togokora bono bono gaki amware gotokonya kamoranche ase koruma ino nyasaye abasesenirie iga motokonye gaki motokonyere omwana oyo naika noyo onde anyare goika agaka moranche togusia omoirori iga aria otiokire oragani otokonya nabo tokorwa enamba yaito ya esimu niga ere 0720 617 179 ekoreta Ronald Osiemo Ronald Nyakundi Osiemo enkeye noseito enkeye ntobwate obokong'u twachagete korwa endugu yaito egasira rogoro Nairobi ekero yasira togenderete amatanga ntorayakora bado noagakare chiromo togocha koigwa rituko riarenge Saturday evening tokoigwa ebikuro korwa ase chichirani togotaka komanya ng'a ninki naende kiakorekanire bono kero toganeti komanya mono ng'a inki giakorekana tokanyora abangwana bakubwa ensemo irogoro tokwaboria ng'a inki kere bagotebia yaya naende obokong'u gwakorekanire iga iga nkobaboria araria ekenyoro iga bagateba yaya nonye tari ekenyoroka nka omochi bono tari naki ntobwate endugu ntoramwena naende inki kiarenge bagotebia yaya omosobati rogoro okorire ki osirire watotaya marieta wakwana marieta ya wandaba abare gokosiago okay endugu esirete naki toretsanga endugu esirete naki akoroka endugu esirete ko Robert Nyakundi Mosomi okong'u ekore endugu nere iga iga noyo nere yategete agent ekekora omobiro orio chikwende parts of body echigendete gosareka yare konyarekana arusi tonyore obokonyi bwechi bwa kifeda tonyare komoreta erie erabete gekore twatebe tugu mpaka on Wednesday tomorusia ororo tomorete akoreki anyare gokoreki kopumsiswa egere no tonyore ribaga rinde riogochikwenia endugu nario teate atati.